important be de lasa karaha hoe baraka fa igny tsy baraka. Olo civilisé zegny mahita igny tsy baraka fa le olo mbola tsy civilisé aby regny re mbola araiky tegna agnatiny le mahagasingasy efa ela be regny mahita izy baraka satria zegny izy mbola tsy mivoatra, Bon, d'après courant nataony rahalahy igny misy rectification tiako ahitsely izy am'ilay hevitry ny vozy tagnatin'ilay koragna hoe anao koa civilisé ho izy tokony tsy mahita vidéo igny baraka. Voalohany tsara hoaintsika anao koa fa maro followers, anao koa fa be mpagnaraka am Facebook ty, vidéo alatsika anao tsy maintsy maro vue, maro partage, maro commentaire. Dikan'izegny analysen'olo koragna ataonao, analysen'olo hevitra aboakanao, asian'olo koragna hevitra aboakanao. Chaque mot aboakan'ny vavanao igny ny amaritan'olo anao, amanao anao. Anao ny volagna, anao koa civilisé tsy tokony mahita le vidéo baraka. Tsara hoentsika alohany magnano le koragna karaha zegny, ino many définition de civilisation, ino définition ni un homme civilisé. Olo magnankory olo civilisé zegny. Anao koa nivolagna hoe olo mivoatra, olo civilisé. Diso anao. Tsy voatery olo mivoatra ny olo civilisé. Tsara mazava razy. Tsy maintsy magnano vérification amin'ny dictionnaire anao, tsy maintsy mimpody mizaha dictionnaire ndraiky anao hoe ino le définition. Aveo anao mipody magnano le koragna. Fa à côté de la plaque anao am'le koragna nataonao igny. Nivolagna koa anao hoe tsy baraka. Aminaka manokana ny baraka dia voninahitry. Baraka égale voninahitry. Resaka vidéo intime izy igny. Tsy censé, tsy supposé vahoaka malagasy jiaby ny andeha hita le raha. Anao koa olo ny fiarahamonigny, voninahitry zegny agnisany zava-dehibe, zava-manandanja agnatin'ny fiarahamonigny. Misy vidéo intime anao, tsy censé fiarahamonigny jiaby ny andeha hita vidéo izy vidéo anao mipalapala. Tsy censé. Ka tsy raha anao efa nagnano koragna andeha agnano publication en porno, nagneka anao ny approvenao hoe misy vidéo nakaty tiako alefa amina site pornographie. Zay ndraiky raha hafa. Fa za sûr et certain ko ohatra hoe misy faminao na misy hoe nabavinao takatra raha karaha regny, azonao ono fo le raha zegny hoe ça te fait quelque chose. Za sûr et certain anao tsy masaky mizaha le vidéo mihitsy. Ino ny antony? Fagnamezanao voninahitra nabavinao ny antony tsy zavanao le vidéo. Donc
laviko tanteraka le koragnanao hoe anao koa civilisé tsy tokony mahita igny hoe baraka hafa baraka izy fa fataon'olo tegna koa fa takatra raha karaha igny faut se relever. La vie continue. Affrontegna fo na ino le obstacle mitranga na ino. Zegny ny fomba. Malgré raha jiaby koragna ataon'olo jiaby agnaty Facebook ataontegna, on affronte. Zegny fo ny ahodina. C'est pas facile, enfin, on affronte.